Happy birthday, Junior. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kininong. Birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday kay Ninong. More blue candle, more blessings nyor. Hi Tito Junior, happy birthday po. Pinakagwapo sa Sterling. Pag nakita kita, kikis kita. God bless. Happy birthday, Kuya! More blessings to come, more birthdays to come. Happy birthday! Love you! Salamat sa mga tulong mo sa amin at sa mahabang pasensya na binibigay mo. Sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo sa mga bata, sa mga sa Ate Love you. So, happy birthday! Love you! 3. Happy birthday, Boss JR! Gusto kita! Ulit. Ano ba? Gusto ko pagkatao mo! Gusto kita! Okay, game. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Boss JR! Gusto ko pagkatao mo! Gusto kita! Nya! birthday! Ano ng birthday dapat? And may you have more birthday to come. Flying kiss. Kuya, happy birthday sa iyo. Salamat sa lahat. Happy birthday sa iyo. Happy birthday, Tito JR. God bless and enjoy your day. Happy birthday, JR! Bakit inulit mo? More blessings. Pag nagbenta ka ng bahay, share mo kami. God bless. At saka mag-ampun ka ng maraming pusa. Okay, bye-bye. Enjoy your day. God bless. Happy birthday! Kanta ka, yung trending. Yung happy birthday to you. Yung yung bata. 1, 2, 2, 3, go. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday, Tito Junior. We're so thankful that naging tito ka dati kasi ikaw na yun eh. Ikaw na yun, alam mo yun, na para bang nasa yun na lahat ng hihingi mo sa tao, you know. Napakabait. Pagkain ng aso, pumunta lang ako sa'yo para hihingi ako aso pag naalas. Meron na ganito. So, gano'n, dali mo, gano'n. Happy birthday. Pag-pray ko na lang yung kaluluwa mo. Ay, ikaw pa pala patay. Pag-pray ko na yung well-being mo. Happy birthday. Happy birthday to you. Tokelits, happy 50th birthday.